Yesu nang chyu sha nye hkrun lam, Yesu nang chyu sha ngai hpe hkye hkrang la ai wa, ngai hpe tsawra ai Madu lu sai. Si du hkaraw a shingning hta, ngai shut hpyit lam hta mat wa hte, ru ya tsin yam ni hpe ngai hkrung ai ten hta, nye a akyu hpyi nsen nang na ya. Na a mungga gaw nye a lagaw pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi ra. Yesu nang chyu sha nye a asak lunghkrung hte, nye prat shawng lam a nhtoi ra. Haleluya! Hkye hkrang la Madu a mying ningsang grau htum a nga u ga law. Nu a hkritung kaw na ya dai ni ndai hkying ten du hkra, lam woi wa ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang a nga u ga law. Ningsin kaw na ninghtoi de, si ai ni kaw na htani htana asak hkrung ai de, woi wa ai hkye hkrang la Madu a mying ningsang hpe shawng nnan shakawn shagrau nngai law. Ngwi pyaw ai nhtoi nnan hte rau, anhte mungga hpe madat hkam la nga ai Wunpawng amyu sha ni, shayi shadang sha ni yawng mung, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwi pyaw kabu gara ai chyeju ningnan hte hkam la lu mu ga, ngu nna shawng nnan ai kyu hpyi myit dum ai re. Ya dai ni, Karai Kasang a mungga hta anhte kalang mi bai, jawm myit yu let, jawm aru yu let, asak hkrung lam hta gawgap lu na matu, 119 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 105, bai nna Yawhan laika daw kaba 1, daw kaji 4 kaw na 5 du hkra anhte rau sha jawm n-gun la ga. Na a mungga, nye a lagaw a pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi rai nga ai. Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 4, 5. Shi hta asak daju rai nga ai. Dai asak gaw masha ni a nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga ai rai nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye hkap la wu ai. Anhte a asak hkrung lam hta, ahkying aten shagu, manit sakan shagu hta, anhte nhtoi ngu ai ra ai, ngu hpe mu lu ai. Na a mungga gaw, Dawi hkawhkam gaw, na a mungga gaw nye a lagaw a pyengdin hte nye a hkrun lam a nhtoi re. Shi mungkan ga hpaji gade chye tim, arawng aya gade lu tim, gade ram lu sut lu su ai arawng aya lu ai hkawhkam wa langai rai timung, nhtoi ngu ai Madu hpe galoi mung ra ai ngu hpe, Dawi hkawhkam gaw mungga hta yin la da lam re. Rai yang gaw, nhtoi gaw hpa baw rai ta ngu ai shaloi, Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 4 kaw bai yu shaloi, shi hta asak daju rai nga ai. Dai nhtoi hta asak daju rai nga ai. Dai asak gaw masha ni a nhtoi re nga tsun ai. Hpa baw hpe tsun mayu a ta ngu yang, nhtoi ngu ai gaw Hkristu re. Madu Yesu Hkristu hpe lu ai ni gaw, nhtoi a kashu kasha ni. Dai nhtoi gaw shani shagu na anhte a lagaw a pyengdin, anhte a prat, anhte a shawng lam, anhte a pandung, anhte hpe kaja ai n kaja lam de woi wa na matu mung dai nhtoi re. Dai nhtoi ngu gaw mungga, mungga ngu gaw Hkristu. Dai hpe anhte sharin la mai nga ai, nambat 1 daw hku na. Rai yang gaw, anhte ga shadawn langai mi tsun ga nga yang e, shana ningsin hta, anhte sarang rang hkawm ai ten hta, anhte nhtoi ngu ai ra ai, pyengdin ra ai, pyengdin n lawm ai sha anhte hkawm ga nga yang, anhte shawng kaw gara kaw ju ju na, gara kaw nhkun nga re n chye, gara kaw kaw lapu hpum nga re n chye, gara kaw kaw hpa baw nhkun nga re n chye, gara kaw kaw ju nga re n chye. Dai pyengdin n lang jang, dai dat ni n lang jang, gara kaw kaning rai na n chye. Mawdaw nga yang mung, sengke jawn ai nga yang mung, shawng kaw anhte dai wan n lawm ai hkawm jang, gara kaw kaning rai wa na re n chye. Tsan tsan de hkawm ai, galau taw wa ai, adawt wa ai, lam yit wa ai, lam ni mu lu na re. Dai zawn sha, anhte a asak hkrung lam hta, Dai Madu Yesu Hkristu hpe lu sai ni anhte asak hkrung lam hta, dai Madu hpe shani shagu anhte lang ra ai, manit sakan shagu hta lang ra ai. Dai Madu gaw anhte a prat re, dai nhtoi gaw anhte a prat re, anhte shawng lam hta manit sakan shagu, ahkying ten shagu hta, dai mungga nhtoi hpe anhte n lang jang, n jum n lang dang jang, anhte gaw lam yit mat wa ai, dai re, shut mat wa ai, dai rai nga ai. Dai majaw, ahkying ten shagu hta e, dai mungga nhtoi pyeng ding hpe nang ngai lang da ra ai. Dai mungga nhtoi gaw anhte a prat re, anhte nhtoi re, anhte myit mada shara re, anhte shawng lam re. Dai nhtoi n lawm ai asak hkrung lam gaw, gade mi lu sut lu su ai asak hkrung lam rai u ga, kaman lila sha re, gade mi awng dang ai wa asak hkrung lam rai u ga, ningsin chyip re hte hpang jahtum e galau taw ai kaw du na re, gade arawng aya lu ai wa mi rai u ga, hpang jahtum e galau gumpye mat ai, arum mat wa ai du na re. Hpa majaw, nhtoi gaw hkrun lam re gaw, asak daju gaw dai nhtoi mungga, lam mi hku bai tsun ga yang, Hkristu, dai majaw Yawhan 1:4 gaw tsun da dai re. Shi hta asak daju rai nga ai, dai asak gaw masha nhtoi re. Shinggyim masha asak hkrung lam hta gade mi hpaji chye rai timung, anhte a shawng lam nhtoi n mai byin ai. Hpaji gade chye tim, dai anhte hpaji gaw anhte a prat a shawng lam nhtoi n mai byin ai. Anhte gade arawng aya lu rai timung, dai arawng aya gaw anhte a shawng lam pyengdin n mai byin ai. Dai majaw, hpaji chye ai ni law law galau jawng taw ai mung, mungga nhtoi hta shani shagu n lang ai majaw re. Ram ai ni law law galau jawng taw ai lam ni mung, dai mungga nhtoi hpe shani shagu n hkawm sa majaw re. Ja sutgan lu sut lu su ai ni mung, jahkring ni sha galau taw ai ngu ai gaw, dai Karai Kasang a tengman ai mungga hpe pyengdin n shatai ai majaw re, ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. Anhte ji woi ji wa ni a prat hta law law, anhte shawng lam hta ja gumhpraw lu sut lu su ai ni law law nga ai. Gade lu sut lu su tim, dai ja gumhpraw gaw anhte a prat a nhtoi n mai byin ai. Dai majaw law law ja gumhpraw lu sut lu su ai ni mung, manu mana arum ara rai na, n hti n htang rai na, n grin ai, hku na yawng a jahten sharun kau ai, run hten run mat wa ai ji kawa ni anhte shawng kaw law law nga sai. Dai hpe yaw shaloi, dai anhte lu ai ja gumhpraw gaw, anhte nhtoi, anhte prat a nhtoi n mai, kun dinghku a nhtoi n mai byin ai. Dai majaw anhte a kun dinghku hku nga yang mung, Karai Kasang a mungga nhtoi hpe shani shagu anhte hkawm sa ra ai. Dai mungga hta n hkawm n sa ai anhte asak hkrung lam gaw, nsin hta asak hkrung ai hte maren sha re. Myi n mu ai lam hkawm ai wa hte maren sha re. Mungkan gaw ningsin re hpe galoi mung myit dum ga, anhte shawng hta, anhte man hta shani shagu, anhte asak hkrung lam hta mu lu ai lam ni, mungkan masha ni gaw, mungkan a nsin bungli sha galaw ai, pyaw lu na, pyaw sha na, lawhpa na, myit marin na, kam mara re asak hkrung na, dai gaw mungkan masha ni a bungli, nsin mung bungli re. Anhte nhtoi a kashu kasha ni gaw nhtoi zawn re asak hkrung ai baw, nsin zawn re asak hkrung ai baw n re. Nhtoi a kasha ni zawn anhte asak hkrung ra. Nhtoi a kashu kasha ni gaw nhtoi zawn re asak hkrung ra. Myi n mu ai prat ting myi n mu wa hpe myi jahpaw dat yang, dai myi hpaw ai masha gaw myi n mu ai ga de galoi kam wa na n re, dai hpe chye ra ai. Madu Yesu Hkristu hpe hte hkrum ai kaji kaw na myi n mu ai wa, Yesu Hkristu myi hpaw dat yang, myi shamu dat yang, kabu gara dai nhtoi hta shi grai prat ting shi myit mada nhtoi hpe hkawm sa lu ai. Dai myi n mu wa nsin de galoi n kam wa ai. Dai hte maren anhte Madu Yesu Hkristu hpe nhtoi ngu lu la sai. Dai Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hpe nang lu sani? Dai nang lu jang, dai nhtoi hta nang nga mayu na re, nsin de bai wa mayu ngu, myi n mu ai prat hte bai wa mayu ngu nang hta n nga na re. Dai majaw, dai ndai mungga nhtoi, ndai mungga hpe, ndai Madu Yesu Hkristu hpe shani shagu na myit masin salum hta e nang bang da u. Dai Madu gaw na pyengdin re, na prat a nhtoi re, na shawng lam re, na myit mada shara re, nang myit ru myit tsang nga n ni? Dai mungga nhtoi gaw nang hpe jahtoi na ra ai, nang hpe shalan shabran na ra ai. Na shawng lam hta nang gara hku asak hkrung na ma na, gara hku asak hkrung la, ngu ai nang myit ru myit tsang nga ni? Dai mungga gaw na nhtoi re le, hpa di na matu tawn da re. Dai mungga gaw anhte hpe htani htana asak hta jaw lu ai n re ai, asak hkrung lam hta mung, dai Madu a pyengdin hte anhte hkawm sa lu na matu re ngu hpe anhte sharin la mai nga ai. tsawra ai kanu kawa ramma shajang sha ni, dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta, na a mungga gaw, ngu, Karai Kasang a mungga gaw, anhte a lagaw a pyengdin hte anhte a hkrun lam a nhtoi re, anhte a prat a nhtoi re, anhte shawng lam a nhtoi re, anhte myit mada shara re. Shi hta asak daju rai nga ai, anhte a asak daju mung dai mungga sha re. Dai asak gaw shinggyim masha ni a nhtoi re. Asak ngu ai gaw Madu Yesu Hkristu, asak ngu ai gaw mungga, mungga ngu ai gaw nhtoi, nhtoi ngu ai gaw masha ni a hkrun lam, masha ni a prat, masha ni a shawng lam gaw htoi ya baw. Dai mungga n lawm ai asak hkrung lam gaw gade chye tim, gade ram tim, kaman ni la sha re ngu hpe chye da ga, sharin la ga. Yawhan 1:5 gaw, dai nhtoi gaw nsin hta htoi nga nna, nsin mahtang gaw dai hpe n chye wu ai. Mungkan masha ni dai nhtoi hpe n chye na ai. Nhtoi ngu ai ajet gaw nsin hta she htoi. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta e, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga, Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi mungga hpe shani shagu ahkying ten shagu hta anhte hkawm nga ga. Dai mi tsun sai, dai dat mi n lang ai shana yup tung hta nang hkawm ai ten hta, nang shana yup tung hkawm ai ten hta, dai mawdaw sengke jawn e nang wan n lawm ai, nang gara de apraw shang mat wa na ngu n chye. Nang wan n lawm ai sak nang hkawm sa ten hta, kaning re gaw, kaning re nhkun nga taw n re n chye, kaning re ju nga taw re n chye, kaning re lapu hpum nga re n chye. Dai mungga hpe lu nga ninglen, dai mungga hpe nang n hkawm ai, nhtoi hpe n lang ai nang hkawm jang gaw, nang ningsin mungkan hta nang apraw si na re, nang lapu kawa nang hkrum na re, nang ru yak tsam jau nang law law hkrum na re. Dai pyengdin nhtoi hpe nang lang yang, na a prat hta e nhkun de galau bang ai, law law kataw ai nang hkrum na re, law law nang naw tsam jau na re. Dai nhtoi hpe lu da nga ninglen, dai nhtoi hpe shani shagu, manit sakan shagu hta nang mungkan ga, nsin mungkan hta nang, dai mungga nhtoi hta nang n nan yang, nang galoi mung, nang galau taw ai naw hkrum na re, kataw ai naw hkrum na re. Dai majaw dai mungga nhtoi hta hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw mayu ai law. Dai majaw, dai mungga gaw anhte prat, anhte nhtoi re. Dai mungga hta sha galoi mung hkawm sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju hte hpring tsup nga u ga law. Yesu nang chyu sha nye nhtoi, Yesu nang chyu sha nye hkrung lam, Yesu nang chyu sha ngai hpe hkye hkrang la ai wa, ngai hpe tsawra ai Madu lu sai. Zingdu hkra raw a shingni hta, ngai shut-kit lam da mat wa hte, ru ya tsin yam ni hpe ngai hkrum ai ten hta, nye a akyu hpyi nsen nang nga yang, na a mungga gaw nye a lagaw pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi rai. Yesu nang chyu sha, nye a asak lunghkrung hte, nye prat shawng lam a nhtoi rai. Na a mungga gaw nye a lagaw pyengdin hte, nye a hkrun lam a nhtoi rai. Yesu nang chyu sha, nye a asak lunghkrung hte, nye prat shawng lam a nhtoi rai. Nye prat shawng lam a nhtoi rai. Nye prat shawng lam